Hello, tuni Kuki Channel ve jouse, ka nam mite ho nabonuvin lem nahi kit uvin. Tuni a hi thudang khat ana sei u hitin, tichu game lang hi ana sei u hitin. Tuni a chu Indian Express a kona news kimu dan dungjuia chu ahile, India in jong PUBG hi India sunga launch hin bol kit ding ahitai ti a chu, hichea hi announce ana bol uvin, registration open soon ti ho vel, ajat chom chom hi ana post tauvin. Hiche Indian Express seh seh ahipon, mun dang dang a Times of India ti ho a jong hi aumin, aban le India Today ti ho a jong hi announce ana bol ahin. Hiche India a hung nung hung kit vanga hi amin akhel tauvin, tua hi PUBG ti talouvin, Battleground ti joh a chu amin ana khel uvin, aban le hiche hi Krafton website na kona mu thei ahin, amaho hin hiche India sunga hi control abol diu ahin, masanga tobanga tua hi India sunga jong stream jong bol thei chule VPN jang lou a jong nomtah a hita chu kichep thei ahitai ti chu news a kona mu ahin, hiche amahon aseina uva chu ahile, hiche ni chetna hung ki release ding ahi ti vang chu ana sei pouvin. Hijongle, hiche hi India sunga hung vah ding ahitai ti a chu amin ho jong akhel uvin, aban le poster ho jong akhel tauvin. Ikichep dan ho ijakai chu, PUBG veve ahin, hijongle PUBG chu remove abol uvin, Battleground ti joh a chu amin India a dinga ana khel uvin, hiche India a ding mong mong a hung ahitan. Chu hi ahung ahile chun India gamsunga mipi hon stream bol a sum lona a YouTube ho vel a sum lona a nei hon jong hiche continue bol kit thei ahitai ti jong chu, ihet diuva tuni a hi phondohna kahin nei ahin, ahinla hiche hi, iti ni chet le hung ki release ding, iti lha a kona hung ki release ding ham ti vang chu kisei nailou ahi. Coming soon ti a chu news a kona chu mu ahin, aban le amahon asei be kit nauva chu ahile, hiche hi India gamsunga hi kum 18 noilang ho hi pungkah thum kichep thei ding, achunglang ho vang chu unlimited hi kit ding ahi. Phat masa langa chu ihet diu khat chu, Galwan Valley ahung kiboi a, corona hung kipat til ti ding ahin, hung kipat ding kon lah a chu, Galwan Valley hiche Jammu and Kashmir langa border a China le India kiboi jeh a chu India in hiche PUBG hi Tencent toh kigom ahi ti a chu, Tencent ho jeh a chu ban ana bol u ahin, Tencent kiti hi China hon, China gam a um ahin, China ho game developer lentah ahin, hijeh a chu amaho hin track ibol thei uve ti a chu, ban ana bol u ahin, ahinla tua hi achom beh a ti chu atum beh a, Korea na patna kila a, hiche hi India a launch abol diu ahitan, aban le amin jong hi PUBG hitalou ding. Ahivanga ijakai chu kibang ding, amin chu PUBG hilou ding, Battleground ti a joh chu ana khel u ahin. Hiche ivetna hile amahon jong, neokhat animation ho jong release ahin bol uvin, YouTube channel ho a jong chu Battleground ti a akhel u ahitai. Masanga chu PUBG Mobile India ti a abol u ahin, tua hi Battleground Mobile India ti a chu ana khel tauvin. Hichea kona jong chu confirm mu ahin, aban le hiche hung vah ding ahitai ti a chu, janhi a chu announce ana bol u ahitai ti chu, tuni eiho, eimi sunga PUBG numei lang pasal lang alen aneo a kichep u ahin, ithanop pen u le game nom pen khat jong ahin, hiche jong hi, nanghon nakichep nom uva ahile hiche ahung teng le VPN jaolou, na internet hoilou ti ho chu um talou ding, nomtah a nakichep kit thei uva ahitai ti chu tuni a hiche Kuki Channel a hi phondohna kahin nei kit ahin, hetsahna tobanga, kahin phondoh ahin, hiche chan chu tuni, neokhat hiche games langa announce in bol thei chu hitante, kakipah e.